Mon père était tapissier, c'était quelqu'un d'une haute tradition. Mon frère un jour m'a dit « il faut que tu peignes sur la toile du père ». Alors ça c'était extraordinaire parce qu'il m'a apporté plus de 40 mètres de cette toile qui était la toile du père. Je veux jeter des couleurs, presque rien, juste comme une présence qui s'excuse. Je veux de la lumière. J'ai conscience que la lumière ne s'installe que dans l'effacement total. C'est quand je suis venu habiter à Vence, il y a déjà pas mal d'années, de décennies. J'habitais à côté de pas très loin de chez Chagall, que je n'avais pas rencontré. J'ai vu cette chapelle et elle n'était pas très évidemment bien entretenue. Personne n'avait envie d'exposer dans un lieu où il fallait tirer des fils électriques. Je suis né de bleu, de rouge, de jaune. Toutes ces couleurs sont ma peau, sous ma peau, respirant, couché dans l'herbe chaude où les pierres caressent. Je jette du pollen enflammé sur la peau des sirènes de jute gonflées de sein et cravantes d'or et d'azur. Je jette mes secrets au gingembre pour épicer les nuits tragiques où je me réveille nu et désemparé, jusqu'au moment où la belle se réveille. Je jette mon temps à l'espace secret des clans groupés devant l'autre de la terre qui bientôt les aspire jusqu'à moi. Je jette mes fureurs de peindre à la toile inconsciente et vierge vêtue d'attente et moi qui ne sais rien. Blanc éclate dans le blanc d'une neige bleutée où se chamaillent les marmottes. Ma tête flotte sur des sommets au nom de vent et de folie sauvage, harmattan, sec et feu, sirocco, hurlant et brûlant, tramontane, léger et cinglant, faune, lascif et odorant, mistral, têtu et fier, et puis la liste incroyable de ces vents sans nom, sans adresse, libres, bilache, crevaine, tamracat, clifol, rouvagine, fructileur, caravane, souanine, faliote, routane, dectiron, profouille. Ah, tous ces vents qui hantent ma mémoire et m'emportent où nul ne peut survivre. Mon père s'installait au coin de la table, l'oreille collée à sa TSF, et nous suivions avec angoisse les mouvements de menton, les brisures de bouche, et sur le palier devenu salon, l'écho des voix se mêlait au vacarme des métiers à tisser qui planaient dans le ciel entre le château d'eau et la gare des trains de banlieue. Ça sentait l'huile brûlée sur les bugnes que ma mère écrivait en arabesque d'or sur les assiettes toujours ébréchées. Et bientôt le cliquetis de l'eau, s'échappant d'une vieille chaussette, rappelait à chacun que le salon était à l'intérieur et qu'il n'y avait plus une minute à perdre pour se verser délicatement quelques gouttes de mauvaise chicorée sur une langue pendue au contorsion de mon père pour garder son calme digne et fou. L'air s'installait entre la brûlure du liquide et les lèvres silencieuses où se lisaient des regards d'espoir, de liberté. Le vieux fauteuil laissait pendre des lambeaux plaintifs de toile de jute, et la tasse à la main, mon père se levait tout soudain. De toute façon, ils ne gagneront jamais le Tour de France.